Я Алла, өмірде тұп тұра жолыңнан тайдырма, өзіңнен өзгеге қолымды жайдырма, жүрек иман бер, сарқылмас сабыр бер, жаныма дерт берме созылар ай жылға. Қараңғы жерлерде жол сілтер жарық бол, қорғаным өзің бол жүрсем де қайқырды. Я Алла, кешір, пендеңнің кездерін жаңылған, құлыңа рахым қыл, күнәға малынған. Бәледен, жаладан бәрінен сақташы, дұшпаннан сақташы, дос кейпін жамылған. Өзіңмен оңаша тілдесіп отырмын, айыра көрмеші дәл осы шағымнан. Я Алла, елімде, әлемде болмасын қасірет, халқымнан қасірет ауылын қашық ет. Онсыз да соғыста төгілген, кесілген, әйелдің жасы көп, еркектің басы көп. Ақырет күніне жеткенше қазаққа бейбіт күн кешуді бір өзің нәсіп ет.